Masanto siya kabasanad si kayo namin mga karo. Eto na naman si Karo. Kumakatok na naman sa mga cellphone nyo mga karo. Kumusta kilad ta namin mga karo? May bali-bali sikat Tiago mga karo. Kumunta ayos kilabaditan mga karo. Tan araramay ken. Kumusta mo lay bilay-bilay tayo tan mga karo? Anos labat mga karo pambilay tayo. Agtila manahangad jamay ken mga karo. Nantoy iter na Diyosod sikat tayo. Amal lah. Swerte amo labat sa bilay mga karo. Maging mapagkumbaba tayo mga karo. Tanso number 1 nya the best. Man share ti labat mga karo. Nanto may na-share tayo. I-share yung labat. Mas maong ni may man share nan samay ken. Mika karo mga karo. Masantos siya kabasanod si kayo amin mga karo. Ayan alamot sulukin tayo mga karo ni luton tayo. Tinula mix so sarag tumot sukin. Amay nilaga mix yo solo tutuya mga karo kaso nilaga mix lay gawon tayo. Tapiano kyan. Ni mala mga karo yung salang tula may kasirula. Pre orasan tinitan ay so tinagtag tayo ken. Atan so naan tayo ipulag mga karo tatan anak ahutan amay saso pagaw na saso. Ngaplay na nang kin mi atalain lo to kay. Yeah, ititianti ni may ken na may tabay baka mga kaaro. Santo impulag may bawang. Siyempre unsobla itsatan antay wala bawang sibuyas. Yeah, insan unsobla lamang sa atan agat mga kaaro. Mantumbo ka na naitan sa bawang tan sibuyas mga kaaro. Tinitik lamay kinay may tabay ba duwag ta paano wala yung gawatin taba singa mataba-taba mo mga kaaro nang nangantila na ani no okay nang resulta manok igi sa tini mga kaaro kiwal-kiwal yung laba mga kaaro kaya argang kom alay paminta mga kaaro talurang pirasotan may mamiso at may paminta dabok kwanda kiwalan to alam ng karo. Kalau malabak karo ni santo kargaan ti malasin mga karo tapano wala lasa to habang igisa. Wala lasa to may manok tayo mga karo. Ni malah mga karo ni kiniwal to alamot lang kiniwal mga karo. Sige. Wala mo kiwal mga karo. Santo kirga idanong mga karo. No ni mana katalong kinargaan to alam na dano mga kaaro ni maluluwag la mangkalaw kayo mga kaaro after 99 years natang kulabat ingkar gamay kinay amay karnidog tamay karnidog mga kaaro magangganon palamagkan man tamam may kin may gagawa na bengbeng kwanda tanto kinargay kin amay North cubes kinargaan to lamot ya dano mga karo anawot ni 99 years kon pinalamagtan mga karo yung talam ko la may pitsay manay mga karo inumus ko la impan swimming ko la may pitsay jad kinay jad timba paano nagkalirara may ken timba pagkata dotak yeah. Tayo lang mga karo ipalagtilatan mga kaaro impalag tula ng kaaro pinaspasto sa mga latay jesili mga kaaro tanong ko ay ta ken makapangan ang kapisili naman dumay walay sili ang araramay ken manaya salamat at saramay ng palod siyak mga kaaro at takayaw kabat at misasalamat at takin ipapalo yung may video nababantayan nyo tawa yan ng kaaro la ito kaaro nabaybayag mampayag wala pa uman to delicious ko no mga kaaro
Antay uloon soblay satan mga karo. Alo to lah. Ni mamalamay kinay ni. Stira kan tayon sili. Ni malah. Mantayon amin mga karo. Masanto sa kaagwan at si kayon amin. Mangudto tayo. Mangudto kimo ladad kaabungan nyo mga karo. Paano sabay-sabay tayo mangan. Ni tala may sili mga karo. Walurata na sili mga karo. Wala patiran anong nung kumana luto dabo nga. Inlaw ko lah. Mga karo. Salamat at sarami mambabantay man ay video mga karo. Tan arami man share. Salamat at si Kaaro Julay tak kapasyar jay. Kaaro classmate Julay salamat. Tapi nasyar mo ak. Pailop-ilop laban na sabo mga kaaro. Masamsami ko ro. Gustuhan to. Salamat at sarami mambabantay video. Kumunta i-share yo mga kaaro may video. I-follow ak mo Facebook page ko mga kaaro. Aro vlog. Like, share and comment. Sanyo ak i-subscribe mga kaaro. Aro vlog. Like, share and comment kayo mo laman. Subscribe yok mo laman mga kaaro. Masibay-sibay sili kaaro. San shout out at si agkwanta ng to talerang ko to yung classmate ko si Staff Sergeant Erwel Villanueva. Sa duty to mo wad tab mangaldan. Shout out at si ka classmate Erwel Villanueva. Pahalaga salamat ang pambabantay mo video. Tan sa may taga Taiwan man ay shout out ko. Aglingwan ang kulay ngaram mo. Santak laba palayaw mo. Ken andak. Agkulan taming ngaram mo. Shout out at si ka andak from Taiwan. Pahalaga salamat at si kayo. I-share yung video mga karo. Shout out sa Ramay Duara Erwel Villanueva tan si andak. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Pabalaga salamat lalamot at si kayo mga kaaro. Takapan na nang tila mo dyan. Man ingat kilad tan mga kaaro. Agyok lilingwanan may kanya. I-share yung video kayo mga kaaro. Aro vlog. Pabalaga salamat lalamot at si kayo mga kaaro. Man na nang tila mo na bus mga kaaro.